Ça, c'est une bonne nouvelle. Ça, c'est une très, très bonne nouvelle. Non, ça, c'est Jean Nouvel. Jean Nouvel, c'est une Jean Nouvel. Jean Nouvel, agi atmaten, d anwa-t? C'est un architecte, l'architecte arumi, yettwassen di ddunit kamel. Amek armi yettwassen? Axaṭer yettgrati le ciel, ixeddem les gratte-ciel d asawen, ibennu d asawen, yettgrati le ciel, yernu s yimri. Ad ibennu s yimri, par exemple, Dubaï, je ne sais pas, La Défense. Ad ibennu s yimri, mi yewweḍ uksawen, yezmer ad k-iẓẓu un jardin, ttjur. Wagi d Jean Nouvel, voilà. Voilà. Ma yumayen-agi, ɣef acu i d-nehder fell-as, parce que yerbeḥ l'euro, mačči l'euro million, parce que di Fransa yella l'euro million, mais yerbeḥ l'euro milliard. L'euro milliard di tmurt-nni n Lezzayer, ay atmaten, 26000 imelyaren. 26 milliards i yerbeḥ, ay atmaten, weḥd-s Jean Nouvel-agi. D acu ara yexdem? Mačči d les gratte-ciel d asawen. Non, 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 nesɛa déjà Lǧameɛ Lkbir, 30 milliards de dollars. Non, mačči, ad yerrénover, akken qqaren, ad s-yawed kra iqremyad kan, cṭaḥ la peinture, cwiya le plâtre et la Casbah. Et la Casbah, ay atmaten, s 26 milliards de centimes-agi, d acu nezmer ad nexdem, vite fait kan, s 26 milliards de centimes-agi, nezmer ad tebnuḍ une cité, ay atmaten, n 52 000 logements. N 500 melyun i yiwen. 52 000 logements, n 500 melyun i yiwen, i tzemreḍ ad tebnuḍ s 26 milliards-agi. U yernu, c'est-à-dire, yewwi-t à l'avance, yernu s l'euro. I t-wwin Iṛumiyen-agi s l'euro, comme par hasard, ça coïncide justement avec la crise, les gilets jaunes, les gilets jaunes-agi demanden-d le SMIG, rnan-asen, kksen les taxes, y a pas de problème, qeblen-d kullec, mais ufan-as ad ddmen idrimen, mmektan, taf, taf, mmektan-d belli tella tfunast imerkantiyen, tafunast imerkantiyen-agi d Lezzayer, 26 milliards à l'avance, y a pas de problème. Di tmurt i s-yugin i Lbacir ad yuɣal d ṛṛayes. Lbacir ad yuɣal d ṛṛayes. D ṛṛayes daɣen i Lbacir-agi, d anwa-t Lbacir-agi? Au lieu ad yexdem lfilm neɣ asaru bac akken ad s-yini تحت الرعاية السامية فخامته, ad d-ickeṛ linǧazat, ad d-fken qeddac d amelyar. Non, ixdem yiwen usaru ɣef umezruy n ṭṭrad n Lezzayer tamaneɣt, la bataille d'Alger, ad ixdem meḥsub ad d-issekfi d acu yeḍran di la Casbah-inna, beɛd la faute-ik, d ṛṛayes i Lbacir-agi. Lezzayer imir-nni tɛawen-it-id, surtout, surtout ɣef le personnage n Ben Mhidi, Lɛerbi Ben Mhidi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fkan-as kra imelyunen bac i t-ɛawnen, ministère de la culture, wala Ɛezdin Mihubi, fkan-as kra imelyunen. Armi d-iffeɣ, ur d-iffeɣ lfilm-nni, yekfa, nezhen-as, nnan-as a weldi, non, ddewya tettekka di lfilm-agi, bac akken ad d-iɛeddi, ilaq ad s-tɛawdeḍ i 70%, 70% ara s-tɛawdeḍ. C'est-à-dire, ma ad teṭṭfeḍ lfilm yettwaxdem ɣef Lɛerbi Ben Mhidi, ad s-tbeddileḍ 70%, ad yuɣal d film sur Ǧamal Weld Ɛebbas. Lɛerbi Ben Mhidi akk ad iruḥ, iba yugi, ini-as non, nekkini xedmeɣ lfilm ɣef Lɛerbi Ben Mhidi, ad yeqqim akka, ma d idrimen-agi i d-terḍim akkagi, iger-d tiɣri, aṭas n les industriels i t-iɛawnen, les hommes d'affaires, iɛawnen-t bac akkenni ad yerrumbursi, ad sen-yerr 4 duṛun i s-d-tefka ddewya, il va racheter ses parts di lfilm-nni, bac ad yuɣal lfilm-nni ines, bac ad ten-id-isɛeddi, mačči ddaw leɛnaya, deffir leɛnaya n wigad-agi i d aɣ-iḥekmen. Acḥal akken imelyaren? Ihu, 26 milliards. 26 000 milliards. Oh, yo, yo, c'est beaucoup. Normalement, et pourtant, et pourtant, et pourtant, la Turquie, tenna-yas ad s-nɛawed i lkasba-agi, baṭi, gratuitement. Parce qu'on a une histoire commune avec la Turquie, avec la France. Déjà, lkasba-agi d Fransa i tt-ihudden, on mcawden baṭi.